na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa, faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 42, 04 04 118 42 mo nisi. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu o Tesema 18 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ai ona faatino faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Faamalo foi le folau manuia Samoa. Ia, o lea ua toe 13 aso, ia ona tatou faamavae lea i lenei tausaga 2024, pe a tatou toe tu ma tepa atu i tua mai lava i lena Ianuari seia oo mai i lenei aso 18 o Tesema 2024, ma e ule alofa ma le agalelei o le Atua mo oe ma au. Tai lana tausiga, lana leoleoga ma le puipuiga, e ui lava ina poia foi i faamai eseese o le tino nei, ae faafetai tele i le Atua na te umia pea lo outou soifua ma so matou ola i ona aao agalelei. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pino No Tausaga. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Le Tinā Malōlō Manumalo ia Tiulia Moli. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta. Pastor Ainuu Muliagaavi Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Matua Malōlō Manumalo ia Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Toleafoa Feroniko, Pastor Moana Tulolo, Polokaivao ma le faletua ia Petala. Le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatu i Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele o Samoa i lenei taeao fou, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai foi o le tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise foi o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo foi mo le usuia o le Fonousu a le atunuu i le aso ananafi. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, le Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi ae o le Failauga Faamaoni o le Talalelei, le Faiaoga Sinia o le tatou Iunivesite i Samoa, Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods-Salele Tuitolovaa ma le Faletua, good morning. Le Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le Faletua ia Sua Vivian Biffham Tufele, superhero o le tatou polokalame, le Afioga i le Alii Faipule, fetalaiga ia Lealailepule, le Afioga ia Matafeo Tupuola, Fepuleai Tuuau Pepe, Lealaimanu Lealaiauloto, Rimoni Aiafi, aemaise le Faletua ia Sharon, good morning. Polofesa o le Soifua Maloloina, Dr. Leusa Toleafoa Tupaisamau Take Naseri ma le Faletua, malo tautua atunuu. Aemaise tatou lagolago malosi mai Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le Faletua ia Baby Fredden Lilo, malo le faamuli. Ia, le toe tasi lava le aso, ia, toe taliu atu le faigamalaga a Baby Fredden ma le nofo a alo Baby, ia manuia na toe aso i ai i Samoa. Vui Nikola Uofo ma le Faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini, Ausetalia, good morning Molly, manuia le Atua i pisinisi. Pea foi le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini, Ausetalia. Malo soifua manuia. Good morning Maria. Malo lava le tautua atunuu, faamanuia le Atua i pisinisi. Pea foi le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Malo le soifua maua Fafagu, manuia le Atua Lemalu, tiute ma faiva e masani ai lenei aso. A le alafai mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou, i nai tamā ma tinā matutua, good morning. Malo le alafai mai i fiafiaga o lenei taeao fou, aemaise foi le tupu ma ee o Samoa, le susuga i le Usoalii, lau susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi i ai ia Sinta, malo lava Sinta, viia le Atua, toe faafoi atu le malosi ia te oe le tinā. Lofipo Lepatuu ma Viena, good morning Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, malo le soifua maua Seumalo. Aso Vale Faalavaau, Aso Vale, manuia lava le aumaua i Samoa i lenei vaitau. Tiotio i Nuuese Paula Banks, Faasu Tusa Faaefili, Pepe Siitia Epa, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blake Lock, Galuafi Saufoi Maluloto Matagi, Vila Wano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, Mafuta mai Aukilani, Niu Sila, aemaise foi le tina matua ia Fei Leu. Malo le soifua maua ia te outou tina matutua o tatou polokalame. Tai foi le agalelei mai lenei polokalame, ia aemaise lava le tou lagolago malosi le Afioga i le Taitai Sili. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, manuia faigamalaga i lenei taeao mo Samoa, lau Afioga i le ave pasi a le HRPP Army i New South Wales nei, Gafopula Saluatele Moas, aemaise Susana, manuia faigamalaga i Samoa. Lau Fili Arona Faigafa ma le faletua, Toalima Leifi Pope, Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Pea foi Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, good morning. Seuamuli Tuipoloa ma le faletua ia Tooa Mataio. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga, Upu a Atua Tavaga ma le faletua ia Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Lua Timu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, good morning Tina, Lolo Mataua ma Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Moagu Tutia Punaolo Tago ma le faletua, good morning. Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, manuia lenei taeao Celestina. Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, good morning Koleti, po o a lou soifua maloloina. Sione Haitang, po o a mai lou nofo toatasi Sione, lofa tele atu mo oe le tama. Tauetia Taafua Sua Ini, good morning. Sua Pentito, good morning Sua. RJS, TV Upati, le Lomiga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula me Kingi le Aupepe, Lome Lome, Taufaiula, ia o a mai se tatou itumalo aulelei. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina. Ia, malo lava le malaga manuia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu. Talitonu, ia, lea ua tulau eleele i Samoa i le manuia ma le alofa mai le Atua. Tai foi le agalelei mai tatou pokalame ma le faamoemoe. Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane. Good morning, Diane. Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, le tausi ma le aiga alii, aemaise le afioga ia Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Selina Aling Nahil, Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, aemaise foi le faletua ia Veronica A. Samiuk. Ia faafetai tele lava ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo le tatou mafutaga. Tai le agalelei mai nei polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia aemaise le tou lagolago malosi i le afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai e puipuia ia taua tagata. Faamanuia le Atua ma outou tinā laiti ma tinā feoloolo. Petonia Salele mai Amerika, good morning. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, good morning Lagaaia. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, malo le soifua manuia Kolisi. Ia, ai masalo ua kama foi lea o ave loloa kugu foi lea ae loiloi peepee Kolisi, ia manuia le aumau ai Samoa. Toe sulusulu gaugata Mati Elive ma Faaumu, malo le soifua, malo foi le onosai. Toe sulusulu Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai, manuia faigamalaga i Samoa. Taua Fesili Amituanai ma Lisi, pea foi le afioga ia Tupuola Perenise Anau ma le faletua, Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua ia Susana, Afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila, good morning. Moto Sagele Toetu ma Anastasia Piuiva, good morning. Lofi Posia Moapeilua ma Rosita Robert Peterson, Faumuina po Wesi Tagilima ma Tania Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, aemaise foi le talaiga ia Lefau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Leipen, good morning. Joseph Meafua ma le faletua ia Tina, malo le soifua manuia. Fautua lelei Osia Savila ma Jenny, ia ai ua afu afu lelea ifo tatou i Samoa i lenei taeao fou. Fautua lelei ma Jenny, ia manuia lava ia malologa ma tafaoga i Samoa ma asiasiga i nai aiga. Taateo Fatialofa, good morning. Vainalepa Kay Jelson Kuka ma le faletua, mai Nuu mai Nuuoti. Faumuina Sefo Sione ma Alapama, good morning Alapama. Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena. Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Papa Sama po o a mai si ou tuaa. Afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua ia Tile ma Soeloloane Misa ma le faletua ia Oli. Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita, good morning Lita. Faletu, le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma le tausi ia Lei. Tofilau ma le faletua, le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli. Faasavalu Liu ma le faletua ia Faalogo Felila. Tuu le Autalili, good morning. Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Namulauulu, faapea foi le afioga ia Tauaa le Toapelepesite Tamasone, Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa Iafeta, Leata Auelua Tavale, Faletui, good morning. Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, Taliaoa Puleloto Vaotuua, aemaise le susuga ia Olomanu Usini ma le faletua, Duane Sooalo Tiatia, manuia lava lenei taeao tiute ma faiva Duane. Ia aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, aemaise foi le fetalaiga i le Taulauniu, lau fetalaiga Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo Elisapeta Ite Tamausu, manuia lava galuega o lenei taeao. Tai tele lau afioga i le Sao, tapuaiga Taumanupepe Sopo, Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Manuia galuega ma tiute ma faiva o lenei taeao i lau afioga i le Sao Sopo, Taumanupepe Sopo, ia aemaise foi le faletua ia Peka Paka Togatuki. Le fetalaiga ia Samau le Atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau my best, ia aemaise foi le tausi aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou Samau, faamanuia foi i le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi faapelepele o Samoa. Le alafai mai i lenei taeao le matou api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube, ia faamalo lava le soifua maua i lenei taeao fou mai le Alii. Tai foi ia te outou tusitusi mai ma faafeiloai mai, ia aemaise foi le tapuaiga. O nisi o alafai mai faanoanoaga i lenei taeao ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua afea ai nisi o aiga. Ia tau ia ina ia faamafanafanaina i le Atua outou finagalo faavauvau, maua foi ni outou finagalo matagofie, ia aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia saga faamafanafanaina i le Atua o outou loto faanoanoa ona o pele ma mamae o aiga, uo ma e masani. Matou api o foliga ia Seela Tupu Filipo, lea ua mafuta mai lenei taeao fou, faamanuia le Atua. Pesi Tuala, good morning. Pea foi Heni Uelese, faamalo le soifua manuia, ia o lo o mafuta mai i Samoa. Pea foi ia Simoli Solomona, good morning, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Ae a le mafuta mai e le tina matua mai Alaska, ia Seumalo Fereti Fuga, malo le soifua manuia ia te oe le tina matua. Fiafiaga o le loto ma le agaga pe a tatala atu le tatou api o foliga, ia tilotilo atu o lo o e sagisagi fiafia mai ai e ala i le alofa ma le agalelei o le Atua i le soifua tuluu ia te oe le tina. Faafetai, faafetai mafuta mai. Pea foi i le faletua ia Faaumu Tali Elive, mafuta mai Brisbane, faamanuia le Atua i le lua aso Faaumu, tai tele lava le faafeiloai mai, fia faamanuia foi le Atua i tama ia Toesusulu. Pea foi le faletua ia Veronica a Samuel, mafuta mai i Melepone, ia viia lava le Atua, faamanuia le Atua ia te oe le faletua. Ia aemaise le faletua ia Maugamu, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Ia ua faaopoopo mai e le Atua i lo outou soifua, aemaise o si o matou ola. Josia Leao, malo soifua maua i lenei aso fou mai le Alii. Ia o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou, faagasolo pea le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ua gafua tatou manuia, ua vavala le afio mai o le Mesia. Avagavaga uma o tatou loto, e afio ai Iesu Mesia o le Keriso. lagona na mo oe lou faaola. Ua avea ʻo ia e fai ma togi ola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le taulaga na osi ai Petelehema, ina ia mea ʻo ia e fai ma leleiga. Avea ia ʻo lona afio mai. E toe toa manatu ai e ua maua i le faavaivai. O lagona na mo oe lou faaola. Ua avea oe e fai ma togi ola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. O lagona na mo oe lou faaola. Ua avea oe e fai ma togi ola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Matagofie o le alii malu o le Malo, le susuga ia Savea Niupulusu Keti Toleafoa, ia, ma viiga o le Atua, pesepesega o le Kerisimasi, tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Apoli Mauta, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Malo lava le faafogafoga mai le mamalu o le atunuu, aemaise foi Sami Amituanai, lea foi ua mafuta mai lenei taeao fou ma lenei foi taeao matagofie. Ia, faamalo foi ia te outou o e sa matamata ma maimoa i le ma tapuai i le usuina o le fono i le aso ananafi. Ia, ta faapea ta ita ia e aumai mataupu o le fono i le aso ananafi. Ia, ai o le tulaga foi lea lea na suesueina, lea na alu ai le toeitiiti ova i luga i le lagi le tupe a le tatou miliona le tupe a le tatou Malo lea na alu ai i le suesueina foi lea o mea pe i ai ni mea na faaletonu ai le ia le tautua a le Afioga i le Taitai Sili aemaise foi le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia aua lea sa folafola mai e le Minisita o Tupe e aumai ia e maua mai ia Oketopa le faamatalaga mo ia suesuega. Ia, lea la ua uma Oketopa, lea ua uma atu ia Novema, ia lea faapea ta ita ia ai e fai le fonotaga lea i le aso ananafi, ia ai a aumai ai se ripoti mai lena suesuega po o a mea na faaletonu ai le le auaunaga a le Afioga i le Taitai Sili a o tulai mai i le foe le tatou faigamalo, ia lea ua tatou faalogologo, ia e leai. Ese foi lea mataupu sa talanoaina ananafi, Ia o le resitalaina lea o le mamalu o le atunuu o e fia aitalafu. O e fia aitalafu. Ia, talosia ia ia solo lelei lea foi fesoasoani i le mamalu o si o tatou atunuu o e fia fai ni a latou nonogatupe, ia tele ni tupe e amata ai pisinisi a isi faatoa tau amata, ia o isi e faaolaola ai pisinisi ua amata, ia ma tulaga uma faapena. Ia, ae faamalo atu le, ia, lea ua uma atu lenei masina, ua lea ua uma foi lea o le a toe 13 aso uma lenei tausaga, e le i talia lava faafesili a le mamalu o le atunuu. Tele o mea pei o vaa ia na omai e leai ni pemita, tulaga uma faapena. Tuamaota o Falealili lea ua faapea ua uma ona totogi mai le tupe, e le iloa po o ai lana ave i ai. Ia, mea uma na le tele o tatou faafesili, ia, ua matuai moloau lava i lenei tausaga, ua matuai moloau lava i lenei tausaga, matua le mafai lava e le Tamaitai Palemia ona gagana mai e faamalamalama le mamalu o le atunuu i le nofo pogisa lea e tuufesili ai. Ae faamalo le onosai, tilotilo atu foi i le aso ananafi ua faaali mai i luga o upega tafailagi, ia ua kisi foi le taavale a le Malo ma le poumoli, a o le foe, a o le sa lea, ia o lo o faafoeina e sa lea o le afioga i le sui o le Sui Fofoga Fetalai. Oka, matautia le faaleagamea o nei tagata sole. Na o le tasoa, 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 ia, ua tele mea ua masaesae tupe, taetae taavale a le Malo, ia ae mo i latou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota ma so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu. Aemaise lava le tama ia Vuiniko Lauofo faapea foi le tama ia Faasavalu Liu Faasavalu. Ia, aemaise foi le faletua ia Faalogo Felila, talitonu foi e le o atoatoa lona malosi i le tino. Toatele o nisi o le mamalu o le atunuu e le iloa atu i le vaai, ae tau ia ina ia alofagia e le Atua outou taotoga tiga o lo o feagai ai ia te outou tama, tina, o uso, tuagane, aemaise lava i nai fanau pele. Ia, ia talosaga e le aunoa i le Atua, tali mai e ala lea i le foai mai o le malosi ia te outou. Faamanuia tele le Atua i tou taotoga tiga i lenei taeao. Avea foi musika o lenei alaata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino o lo o outou feagai ai. Avea togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua, auala o faamalologa a le Atua i tou mafatiaga o le tino. Le soifua matua i le mamalu o le atunuu e ua ova ma le 70 tausaga le soifua. Tau ia ina ia agalelei le Atua alofa e fesoasoani i tou mafatiaga ma tiga o le tino. Maua e outou le fiafia tou te mafuta ai ma nai alo ma fanau, ia aemaise foi aiga, uo ma e masani, ekalesia ma afioaga, aemaise lava si ou tuagane matua i le alo o le Malietoa Taulapapa, le Faasisina, o afioga i le Faasisina, ia, po o le afioga foi o le Liututasi a Atua, Leota Tapunuu Luatua, ia faamanuia tele le Atua ia te oe le tuagane, maua pea lou fiafia, maua lou malosi, faaopoopo nisi tausaga se tele tele lava, tatou te mafuta ai pea, lava ina le mafuta le tino, a o lo o feiloai pea i luma o talosaga, i luma o le Atua i talosaga e le aunoa, alofa tele atu mo oe le tuagane pele i le loto ma le mafaufau. Le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga, taotaomia ai le falaefu ma le apupulusia o tofaga, aemaise le soifua matua o le mamalu o le atunuu. I le suafa o Keriso. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o alofaaga na mo outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise le soifua matua o le mamalu o le atunuu i nai tama ma tinā matutua. Aemaise foi la i latou e o mafatia o latou loto ona o le tele o faafitauli faalelalolagi nei. Tatalo i le Atua, tuu i le Atua ou mafatiaga o lou loto, na o le Atua lava na te faamalieina lou loto, e ala lea e tali mai, faailoa mai ia te oe o le mea lelei e tatau ona e faia. Ia a aunoa ma se tuutasi atu o lou finagalo i le Atua, ia e tiga ai pea, tiga ai pea, tiga ai pea lou finaloto. Ia, lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina i lenei taeao, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le Tonumaipea, faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi manuia i lenei foi taeao fou, le fou o le Atua i nuu pei ona tatou maua mai i lea taeao ma lea taeao. Ia, ae le i avatua foi se faamatalaga i le mamalu o le atunuu, e muamua ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i lenei taeao matagofie. Faafetai Iesu, le agaga fiafia ma le agaga faafetai i nuu, lea ua tatou aulia mai le aso faaopoopo i aso o le tatou ola i lenei fogaaliele. Lea foi ua tatou tulata atu foi i le Kerisimasi, i le faamanatuina foi o le toe afio mai, po o le toe tu mai, po o le toe fanau mai o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. E oo mai lava le Kerisimasi ia Ainuu, o lo o faapena lava ona i ai le tatou atunuu i se tulaga le mautonu. Ioe. Ae ou te talitonu, o lenei Kerisimasi, o lo o silafia e le Atua mea uma. Le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai lena i le tatou mafutaga. Ia tatou fiafia, ia tou vaai mai i le tua malo lea i luma i. O lena le faailoga ma la e kalokalo atu i oe. Faaiviivi maka atu lau toeaina i luma i le mamalu o le atunuu. Leaga e le i po le mea na i ai le maa i ona olaola ma le faapea e le faaiviivi la e kalokalo ia a. Ia, mea ngai le atu se ngai mafaufau leaga i le taeao. E le iloa e lou toeaina o le mamalu o le atunuu la e silasila. E mama le faamatalaga a lou toeaina i luma i le luma i lenei taeao e nofo foi ma faapalapala o lea lava e silasila mai. Ua faamakaivi atu lau toeaina i le silasila. Ia makaivi la e nofo pa le nofo a Laauli foi i luma. Ae Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai lava i Nuu mo le avanoa e tuuina e faapena ona faaleo ai foi se tasi foi vaega taua o le tatou mafutaga faifaipea ma tinā ma tamā matua i taeao taitasi, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua. Lea ou te toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina. E ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. E pei ona vavamamao Sasae ma Sisifo, e faapea lava ona faamamao e ia ia i tatou o a tatou solitulafono. E faapei ona alofa mutimutivale o le Tamā i lana fanau, e faapea lava ona alofa mutimutivale o le Alii i e matatau ia te Ia, auā ua silafia lava e Ia le mea na faia ai i tatou, ua manatu Ia o le efuefu lava i tatou. Se faamolemole ane se i toe faitau mai la le fuaiupu 14 o le Salamo faamolemole. Auā ua silafia lava e Ia le mea na faia ai tatou, ua manatu Ia o le efuefu lava i tatou. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga i lenei taeao. O le upu lena a le Atua mo i tatou. Lou faamanatu mai i le Tusi o Salamo 103 o lona fuaiupu e 14, se vaega taua e ao ona tatou mafaufau loloto ai. O le vaega lea e tatau ona tatou manatuaina, o le efuefu lava i tatou. I le Salamo la lea e 103 o lona fuaiupu e 14, e i ai le laina lea, o le efuefu lava i tatou. O le taua o ia mafaufauga ma ia manatu ma ia lagona aemaise le faaosofiaga o le agaga o le Alii e fesoasoani ai i tatou, e faamanatu ai ia i tatou po o ai i tatou i lenei lalolagi. Tulai mai lea o se fesili e pei ona masani ona fesiligia ai le tatou malu faaleagaga, e aumai ai fafo le loloto ma le agaga sao o le efuefu lava i tatou. O le fesili la faapea, o fea le Atua i taimi faigata? O fea le Atua i taimi faigata? Lona uiga o taimi tatou te mafatia ai ma tatou puapuaga ai, lea ua fesiligia a o fea o i ai le Atua? O le fesili lena e tulai mai i le toatele o aiga, toatele o i tatou. E tulai mai ai le fesili lena ia i tatou, taimi tatou te afaina ai, taimi e lavea ai le taavale, ua e vaai atu i si ou afafine, ua tulaga faaletonu. Ae o outou ni tagata e faatuatua i le Atua. Ua fesili ifo le Atua e, o fea ea oe? Taimi ua luluti ai tiga mafatiaga ina ua vaai atu i le tamā po o le tinā na e tausi faapelepele i ai, ua fai atu lava. Na e fesili foi la ia lea, le Atua e, o fea oe? O le fesili lea e fesoasoani ai e aumai ai fafo se tali mo i tatou, e fesoasoani ai mo le tatou savaliga. O taimi faigata e mafai ona faasino atu ai tatou i le malosi o le Alii. Pei o le vaipanoa lea e eseese ai tatou ma tagata e le faatuatua i le Atua. O tagata e faatuatua i le Atua, o taimi faigata e mafai ai ona faasino i tatou i le malosi o le Alii. A o tagata latou te le iloa le Atua, e faapena ona mafatia ai pea. Atonu e le o le tali lea e tatou te mananao ai. Ou te iloa e le o le tali lea e mananao ai tatou i lenei taeao, o taimi faigata e mafai ai ona faasino i tatou i le malosi o le Alii. Oi, a faasino i le malosi o le Alii, a o lea ua tatou puapuaga. Atonu e le o le tali lea e mananao ai tatou, ae o le a le tali tatou te mananao ai? O le a la le ituaiga tali e faamalieina ai o tatou loto i lenei taeao? Tatou te faanoanoa pe a maua i tatou i ma'i tumau o le olaga. Ua ufitia ai le olaga ia ma tupu ai le tele o faanoanoaga i totonu o aiga, ona ua ufitia i tatou i ma'i tumau o le olaga. Tatou te faia mea uma lava e fesoasoani i nai o tatou matua, ia mafai ai ona saogalemu, ia ma ola i le tulaga matua, ma ia ola le matua i le alofa tunoa o le Alii. Ae tatou te vaai atu lava, e matua leai lava se aoga. O lona uiga, e leai se foliga vaaia o le alofa o le Atua. O mea ia e mafua ai ona tatou mafatia. Ua tatou fesiligia le Atua i mea o tatou vaai ai, ua tatou tiga, ua tatou mafatia. A ua tatou fesili, o fea ea le Atua? Le maua se fiafia, leai se faafetai, leai se agaga faagaeetia. O manatu ia e maua e tatou ua sili atu nai lo tatou mama'i. E oo i ma'i tumau, ua matua ova lava le leai o se fiafia. Le maua se agaga faafetai. Ma ua atili ai ona tatou le iloa po o le a le mea o le a fai. Lona uiga ua tatou ola i se olaga fememeai. Ma e foliga mai e le o ano mai lava le Atua i o tatou manaoga. Aisea? Aisea? Fea o i ai le Atua? I taimi faigata, pei e le o ano mai le Atua i tatou. Pei aisea? Tatou agai e sue se tali, tali mai le Afioga Paia le Atua e faamalamalamaina ai tatou. E toatele tagata ua oo i le vaitau o le mafatiaga, Lea ua tatou taunuu mai i le vaitau o le atuvetu, tapenapenaga mo le toe afio mai o Iesu, le faamanatuina o lona fanau mai. A o le toatele o i tatou ua oo i le vaitaimi o le vaitau o mafatiaga. Le vaitau i le mamafatu o mafatiaga ma le loto tiga. Vaitaimi o le loto faavauvau ma le loto ita. Lea ua fia iloa ai po o le a le mea ua le tali mai ai le Atua ia i tatou, ma le tali mai o tatou tatalo. O manatu na faaosofia e aoga toe lui ai le tatou ola faatuatua i le Atua. O le mea moni lava, e malamalama le Atua i o tatou vaivaiga. E silafia e le Atua o tatou vaivaiga ma o tatou mafatiaga. Na te silafia le auala na ia faia ai tatou. O lo o manatuaina e le Atua tatou na faia i le efuefu. O le efuefu lava i tatou, pei ona taua i le Salamo e 103, lona fuaiupu e 14. Le taua lena o laina ia e aumai ai le upu a le Atua e faavasega ai le tatou savaliga, a o mea ia ua oo i o tatou mafaufau, o fea o i ai le Atua? Ae na faia e le Atua tatou i le efuefu. O lo o tatou ola i se lalolagi ua faaleagaina i mai, i oti ma faanoanoaga. E le o le auala lea na finagalo ai le Atua e fai le olaga i le lalolagi mo lana foafoaga. E leai. Lea ua tatou ola i le olaga o mai, o maliu, tele o mea faatiga, o faanoanoaga. Ae le o le finagalo lena o le Atua na fai ai le lalolagi. E ui atonu e le o le tali lea e tatou te mananao ai, ae vaai foi tatou, o taimi faigata, o taimi ia e mafai ai ona faasino i tatou i le malosi o le Atua. O le tele ia o aoaoga ma le Afioga Paia a le Atua, taimi o mafatiaga, taimi e luluti mai ai tiga, le taimi lena o tatou e faasino tatou i le malosi o le Atua. Ia, a le o le luluti mai o mafatiaga, na nofonofo lava lea ma oe. Ae ao ona tatou maua le loto faafetai, aua o lo o silasila mai le Atua ia i tatou, te mafatia loa ma e puapuaga, la e silasila mai le Atua ia te oe. E tatau ona tatou faafetai i le Atua. Aua e silasila mai le Atua ia te oe i taimi faapena. Afai foi o le a tatou, pe oo ia tatou le vaivai, mafai ona tatou ole atu i le Alii e faateleina ma faaopoopoina lo tatou onosai. Vaai ai mea e mafai ona tatou faia. E mafai ona tatou tatalo atu i le Alii, toe faaopoopo mai le onosai. Mea e mafai ona fai. O le onosai tatou te gafatia ai mafatiaga ma popolega o lo o feagai ma i tatou. Po o le a le tele o nei mafatiaga ma nei mea tatou te popole ai, a tatou tatalo i le Atua e faatupuina le onosai ia i tatou, faateleina ma faaopoopoina, leai lava ma se mea tatou te popole ai, e fofo le onosai. Aemaise lava pe afai ua leai lava se isi mea tatou te liliu atu i ai. Lona uiga ua e alu i se auala ua gata. Ia ae taimi na e gata ai, o taimi foi na o le Alii. Aemaise lava pe a faapea ua tatou mafatia le iloa se mea e ao ona fai. Taimi na tatou te liliu atu ai i le Atua. E i ai se aso o le a atoatoa ai le manumalo o Iesu Keriso ma o le a suia ai mea uma. A o le taimi nei, o le taimi o le Atua. O le taimi nei, e tatau ona tatou tuu atu lo tatou faatuatua ma le faamoemoe i le Atua. Na te silafia mea uma, na te silafia mea e mafatia ai tatou. Na alu Iesu i le satauro mo i tatou, tasi lena mea, ia manatua lelei. Tatou mafatiaga, tatou mafaufau ia Iesu, na alu o ia i le satauro, Ona o le a? Ona o tatou. Ma sa ia faia, lea ua ia i tatou le faamoemoe e oo tatou i le lotolotoi o itula e sili ona pogisa o le olaga, mea uma ia na tupu ia Iesu. Ia tatou faaaogaina ia i tatou toe tepa ma toe mafaufau i ai, e maua ai le tatou malosiaga. Taimi o faigata, taimi o puapuaga, ae mafaufau ia Iesu tautau mai luga o le satauro. Le a le feau na e tau mai e tatou? O le alofa tunoa lena o le tatou Alii. O le le taimi i te puapuaga ai, taimi na e sili ona e latalata i le Alii. Manaia. Tilotilo foi a fai mai le upu amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Fai mai se tasi o tagata paia e suafa ia Sagato Falagisisi, o le mea o lo o i ai le feitaga'i ma le tagi auē ma le lilivau o nifo, o lo o lotolotoi ai le alofa tunoa o le Alii. Na maliu ma toe tu Iesu mai le oti, o le faailoga lena o lo o i ai le Atua ia i tatou i taimi o faigata ma taimi o puapuaga. Faafetai tama ma tina, alofagia e le Atua le upu, faamanuia le Atua ia te outou. Uso ma tufaafine e fiafia tatou te fetufaai i le Afioga Paia a le Atua, faamanuia le Atua ia te outou. Faafetai Nuū mo le avanoa. Malo lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, faafetai mo le upu a le Alii, manuia foi, maua pea lou malosi, ia aua le tapenaina o lea foi vaega o le tatou polokalame o le malu taeao, ia aemaise le poto ma le malamalama mai le Atua, ia e tautalagia ai Lana Afioga Paia. Faafetai foi i le upu a le Alii i tatou faalogologo ai i lenei taeao, saga fesoasoani pea ia i tatou ma le tatou savaliga i le faatuatua, maua pea i tatou le malolosi faaleagaga, fai ai i tatou ma fanau a le Atua, a o tatou o soifua i lenei lalolagi o faigata ma le tele lava o puapuaga. A o le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia i lenei taeao, faagasolo pea le tatou polokalame. Amen. 3 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viviiga o le Kerisimasi mai le Ekalesia Katoliko i Taufusi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Momoli le faamalo ma le faafetai i le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi ma Moananu, ia, mo le agalelei mai i le faamoemoe pei ona tapenaina le afioga i le Tapaau ia Faasisina ia Toleafoa. Ia, lea ua maau le $500 ia aua lea faamoemoe le afioga foi ia Tupai o le Vaililigi ma Moananu, aemaise foi le faletua ia Marina ma le nofo a alo, ia lea ua agalelei mai i le $500. Ia, o lea ua tulaueleele foi i Samoa le fetalaiga ia Tupai Vaililigi ma Moananu ma nai ona alo, aua foi ia tafaoga o le Kerisimasi ma le tausaga fou, aemaise foi o faigamalologa e pei ona masani ai lenei vaitau. Ia, talosia ia i le alofa o le Atua ia outou taufai maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia, ia a o tatou valavala ai. Lea ua uma ona fesootai atu Toleafoa Tupai o le Vaililigi ma Moananu i le hero o le tatou polokalame, ia po o le susuga foi o le Failautusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, ia aua foi ni tickets se tolu mo oe ma nai ou alo Tupai. Ia a o faafogafoga mai i lenei taeao, malo le malaga manuia, malo foi le folau i lagima. Ia, aemaise le toatele o nisi pei foi o Iosia, fautua lelei Iosia Savila ma le faletua ia Jenny le ua mafuta mai Samoa, aemaise foi le tina ia Asovale Faalavaau ma si ona alo Asovale. Ia, manuia lava le tafaoga i Samoa. Ia, ua le manaia foi tafaoga ia ua alu toatasi ia le teine. Ia, faamanuia le Atua ia te oe, ui foi ina fai i lagi le folauga i le tama o le aiga, ia e le o tuulafoaiina lava oe e le Atua, puipui oe mai ona aao agalelei aemaise foi le fanau. Viia le aumaua i Samoa, aemaise foi ia toatele lava o outou ua Samoa. Ia, lea foi e maua, ia la foi ua i Samoa le afioga foi ia Tagaloa ia Mataia. Ia, faamanuia le Atua i lenei foi aso ia i Samoa, ia ma nai outou aiga. Ia, aemaise le atalii ia Jay Va Uelese. Jay, ia lea ua faalogologo atu ua e maua i le flu e le i faia le fiafia. Ia faamanuia le Atua ia te outou o lo o ua i Samoa i lenei vaitau ma nisi ua le maua, aemaise lava le faletua ia Baby Fredden ma le nofo a alo Baby. Ia, aua ne i galo ona e toe foi i Petesa e toto se tatou ulu pei ona talosaga atu ai. Ia, ma nisi lava o outou ua le maua foi suafa i lenei taeao, a ia faamanuia atu le Atua i lenei taeao. Toleafoa. Ia, lea ua mafuta mai le ataata noa a le Telesa Crichton i luga o le tatou ala ata, ala laina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataata noa a le Telesa Crichton. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Malo foi le onosai ataata noa, ua misi lava oe. E faafetai Ainuu, ia e muamua foi ona ou faatalofa atu i le paia maualuga foi o le tatou au faa leitio i lenei foi taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama, viia le alofa o le Atua ua tatou aulia mai foi i lenei aso lulu i Niu Sila ma, sa, ma Ausetalia i lenei foi aso. Malo le soifua. Faapena foi ona ou faatalofa atu i le au mafutaga a le tatou a foi leitio i lenei taeao. Ia malo le soifua. Ia pea le alofa o le Atua ua tatou aulia foi le faaiuga, faaiuiuga ia o lenei foi masina e pei ona tatou i ai. Ia ae malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao, lau Afioga Ainuu, ia faapena foi le lau Afioga Toleafoa ma le Susuga ia Mike. Malo le soifua i lenei taeao. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, ataata noa le tesa, e ui lava ina tatou le fevaaiai i le tele o taimi, ia ae a faalogo atu lava o malosi mai lou siufofoga, ia o le faailoga lena o le maualuga o le alofa o le Atua ia te oe ataata noa, pei foi ona e malaga ae ai ma e aumau ai i Niu Sila i lenei vaitau, ia ona o le sailiiliga malosi. Ia faafetai lava i le Atua, ou te talitonu i le tafe mai o lou siufofoga, faapena foi lou talitonu i le alofa o le Atua ia te oe ataata noa. Ia, lea ua tatou i ai i tatou mataupu i luga o le tatala mai foi le tofa lau Afioga i le ataata noa Tesa, aemaise foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, mataupu muamua ataata noa Tesa. Ia, lea foi ua taape i luga o upega tafailagi le faaleagaina o taavale a le Malo i le faigamalo o lo o i ai nei. Ia, ua uma foi ona alu atu le isi faipule foi lea mai ia matou i Salega, tuu le taavale a le Malo i le pa, ia a o lea foi ua alu atu le faipule lea mai mai le pitonuu lea i Falelatai, a, po o sao au le sui, le sui, le sui Fofoga Fetalai, ia lea foi ua vaai atu i luga o upega tafailagi ua alu ua tuu le taavale a le Malo i le pou, i le pou moli ataata noa Tesa, ua le iloa e lenei faigamalo po o le a mea ua faapenei ai na saga fai mea a le Malo pe la ni latou taavale. Ua avatu foi taavale e feoai ai ma fai ai galuega a le Malo, ae le, ae o soona fai faapea ataata noa Tesa. Ia, ia faafetai lava Ainuu, manaia foi le mataupu e pei ona opea foi i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia aua lea tatou te... O le mea masani lava le mea lea Ainuu, o le mea masani lava ona fai. You know, aemaise lava ia aseta a le Malo. Ua ave taavale foi lele muamua foi lele le faiga o taavale, ua pei lava o faiga o mea a le latou aiga. E le o toe i ai se manatu foi lele, e manatu faatalale, manatu faatalale, e te iloa mai ai i ina, o le insight foi lele i le, i le, i le manatu lea e i ai, o mea lava ia o mea a latou. E leai lava ma se manatu foi lele, o mea nei a le Malo e tatau ona faaeteete i ai ma fai faalelei, aua la e avatu for the time being, la e avatu ai mo latou e le o ni mea foi a latou. Ia, a o le mea lena, e matua leai lava ma se manatu i ai i tulaga na, na pau lava le mea, oi lei faafetai o lou tofi, ia o lou tofi e maua ai lau taavale, maua ai au tupe ma mea faapena, a. E matua sese lava le, ia le, ia, ia le focus na avatu ai ia le fesoasoani, ia, ma le mea e oo i ai pe a avatu nei i le, i le, i tagata faatautala foi lea i totonu o le, o le, o le, o le tatou Malo. A, e, e, e faaalu lava le mafaufau foi lele i a foi tagata, tagata faatautala, aua e, lona uiga, e le o i ai se popole lava e tasi foi lele, ne i alu alu lavea le taavale, ne i alu alu e le o fufulua le taavale, foi lea na o le, na o le, na o le ave lava i uta foi lele lau mai ai pafie ma, ma lau mai ai latou uta, a, a o se upu foi lele e teu faalelei ia fai faamama, e leai. Ua leaga foi leaga e i ai tupe a le Malo e fai faa, e a foi, toe faalelei ai pe a faaletonu. Mea na lea e faalavelave, e leai, o le faalavelave na lea e tulai mai. O mea lava e tutupu, ae le o mafai ona na alu i ai se mafaufau e tatau ona tausi faalelei. O mea a le Malo, aseta a le Malo, aseta a le Malo a lelei ona fai, ia faapena foi ona umi, pei lava o tele o mau mea, a lelei lava ona fai ma tausi faalelei, ia o le a faapena foi ona fesoasoani mai ia i le tautiga o le tatou atunuu e pei pei ona i ai. Ae leaga e le mafai ona, e le mafai you know, ona, ona, ona manatu se tagata foi lea, ua na o le tagata faatautala e le o popole i mea nei, i le tulaga e tulai mai. Ia, o sou manatu i ai, ia nuu pei ona e fesili mai, faafetai lava. Malo ataata noa, le i faaali foi se finagalo o le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia ua ou manatua ai i i le oki a lau Lomiki i aso ia. E faalogo mai loa le loomatua ua tae se ipu, ia oso loa i luga komese o le loomatua, Ue, taigoigoe, taigoigoe, e le magumagu se tagata e leai sana mea i mea. Ia la, e sao lelei lava la i i le oki a lau Lomiki i tagata nei, e le magumagu e le ni latou mea o mea a le Malo. Toleafoa. Ia, e, o le a mea la fia fai mea ai fua latou ia mea o le Malo? O mea ia o mea a le atunuu, o mea a le atunuu. Ia, pei o le agaga lava ia e faamalamalama faafaigofie, o le faatautala. Pei o latou faatautala faiga lea i mea e le, ni mea foi lea a talanoa, e la e tatou te iloa ia o meatotino a le atunuu, o latou ia o le au tausimea. Ia a o lea ua omai ua le tausiga mea a le atunuu a faaleaga mea a le atunuu. Ia, pei o le tulaga lena e tatau ai ona tatou iloa lelei a talatalanoa i le tesa. Mai o mea faapenei, e i ai ia mafuaaga, e i ai mafuaaga. Mataulia foi a talatalanoa i le taimi a o tulai mai foi le HRPP ma le Afioga i le Taitai Sili, o mea ia sa faia e tagata nei. O le faitio o tagata nei i taimi na ma faapea mai, o fina o le pulepule tutū, ua pei o latou meatotino. Lea lava tatou vaai nei i. Ou te talitonu a talatalanoa o nei mea e leai se mafuaaga, e i ai lava mafuaaga o mea uma lava. Mataulia, o la e o, o la e mafaufau aua ne i lavea le taavale. A, sa i ai uma ia latou mea na, faaeteete. A o le a le mea ua tupu? Ua lavea le taavale. O le a le feau taua na e tau mai i tua i ina? A, o lo o faamatala mai ai e le Agaga o le Alii ia le malaia lea e i ai le tatou Malo i le taimi lenei. A, e tiga ona fiu e taumafai e ave le taavale ia aua aua lava ne i oo i le pou, a, e oo lava le taavale i le pou. Aisea mea leaga oo le taavale i le pou? E faamatala mai ai e le Agaga o le Alii ia i tatou tagata faamaualuluga. A, ia lea la ua tupu. E leai se mea e tupu fua. O le ata o lo o tulai mai ai, o faamanatu mai ia Samoa, aua ne i toe aumaia ni tagata faapenei e tausia meatotino a le atunuu. Lea ua tatou vaavaai ai, o le a le mea ua tupu i le isi alii fina lea o Fepuleai Faimaka? Lavea le taavale ae alu i fea? Alu i Amerika. Ua tatou vaavaai la i le mea sa tupu. Ae $100 le sala. Ae $100 le sala. Ua faamalaieina ma faasalaina. E tele mea o le a tutupu. Lea foi ua ta vaai ia Olo ia ua oso mai fai mai o lana malae vaalele. A, ua aveese le agaga o le Alii ae tuu mai ai ia latou se i matamata Samoa mo le tele o le faaletonu o tagata faapenei. A, lea ua tatou vaai ua le gagana Fiame e fai mai se faaiuga o mea nei. O le a le mafuaaga o na mea? O mea uma lava o mea mai le Atua a tatanoa i le tesa. Lea tatou te faapea ua le tali Tamaitai Palemia, ua faagugu e le Atua aua ne i talitali. Aua ne i tali. Aisea? O le tele lava o lona le tali, o le tele foi lava o le mapuga ma le mea moni ma le faamaoni i luga. Lea la ua tatou vaai ai nei, o le le tali o le Tamaitai Palemia, ua lalaga ai mafaufauga o le atunuu. Ua aumai ai manatu o le atunuu pe aisea. Lea ua aumai manatu o le atunuu po o le a se mea ua lavea ai le taavale a le a le Sui Fofoga Fetalai pe a faapea o le sao lena. O le a le mafuaaga ua lavea ai le taavale? Ia, e le iloa e se isi o tatou. Le iloa pe le malamalama po o le a le mea ua tupu. Pau lava le mea lea ou te iloa ua tupu, o le faamaasiasi. O a uma mea latou te faia, na o mea mataga. E fiu e taumafai ni mea lelei ae talanoa, na o mea mataga. O latou mea lelei, lele ua faaalia i luma o le atunuu, mea mataga, ia, ma le i ai. Tasi lenei Sui Fofoga Fetalai matua ogaoga ona faaupuga e fai totonu. Mo mea o le a? Mo mea o le, mo mea o le fina lea o le fia. Faamaualuga. Faamaualuga. Fia kama mamafa. O ana tala e fai totonu fai mai, aga o a'u, a, taimi lea sa, sa, fai mai, ua laki ona o Masepau, aga o a'u e le tuua se avanoa, aga o a'u e a ma a ma a ma a. Ia, a lea, lea ua e vaai ua lavea le taavale, o le a la le mea ua tupu i lena mea? Ia, o mea na e te mafaufau ifo, a le maua le loto salamo maoese, o le mea lava lena e faalumaluma atu lava le faigamalo le seia oo lava i le 2026 a talatalanoa Tesa. O lau lena talitonuga, o mea mai e le Alii. E faafetai o lea laiti ia mea. O le isi taimi e oso i le vanu, a o le taimi nei, o le poumoli lava le mea lea e tuu ai le avanoa. Ia, le isi taimi e tau mai ai, ia ua oso i luga o se mea e le, tatou te le fia vaai ai ma fia faalogologo ai, ae talatalanoa Tesa. O lau lea tali atu Ainuu ma le faaaloalo lava. Tanoa pe toe fia faaali sou manatu i lea mataupu. Leai, ua maea atu ia ika faamolemole. Ia, malo faafetai. O i la a taatanoa ma Toleafoa ua taunuu ai le faamasinoga foi lea o le o le tamaloa Samoa lea na sau ave taavale i Niu Sila. Alu atu loa lea o le tamaloa Samoa ae oso ae le asini a le palagi. Ia, ua alu atu lava le tamaloa ia ua soa lava le asini ua le mafai lava taofiofi le taavale a le tamaloa, soa loa le asini alu loa le palagi ave i le tamaloa Samoa i le faamasinoga. Ia, o atu loa lea fai mai ia le tamaloa, fai mai le faamasinoga, o le a le mea ua e soa ai le asini a le palagi? Ae fai mai ia tali atu le tamaloa, oh, pu bang bang asini go me'me'i. Lona uiga la o le Fofoga Fetalai, o pu bang bang a le pomoli la e tu. E tatau foi la ona ave nei tagata i le faamasinoga i le soaga o pomoli o le atunuu. Aua e ataatanoa, e tatau foi la ona fai mai se Tulafono a Samoa, aua o le Tulafono fou lea ua sau, e faasala i le 10,000 ia tagata na te faaleagaina ia tupe ia a Samoa, ia po o le falepuipui. Ia, o le mafuaaga la o lena tala lea sa talanoaina i le aso ananafi, ua fai foi ia ula a le malu o le atunuu i tupe, ia ua taumafai nei la e talatala tupe, ae ua le mafai ua masaesae ai le tele o tupe. Ia ua o nei la ia tagata toe faafoi i le bank e aumai ni tupe foi lea, ae aumai ai loa ma le faamatalaga lena, o le tagata na te toe faamasaea le tupe. Ia ua tatau foi la ona aumai se isi faasilasilaga, o tagata latou te faaleagaina pomoli. Ua sala le 10,000 ia po o le falepuipui ataatanoa. Ua tasi lea mea lea laina pepe soo ia moli a Samoa. Ia ia vaivai o le ua oka soo pomoli o le na o le pe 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 o moli Samoa ataatanoa. Ia e ui i lea, ia Toleafoa, e i ai sau mataupu ua toe alu atu le isi mataupu. E i ai se mataupu a lau Afioga i le ataatanoa Tesa? Leai, o le mea lea e te faatali ai. Ia, saunoa pea. Ia, O le mea lea e te faatali ai, ataatanoa, o le mea lea e te faatali ai, o te faatali i le taimi e pau ai le pomoli i se isi o le vaega lea. O la e fai mai pomoli, o le o lava lea mai soo au. Ia, e i ai lava le taimi tatou te faalogologo ai, ua pau i ai le pomoli. Ia, pei o le pomoli. Ioe, pau lava le pomoli, ia, palailai fai atu, ia ua ua fia soasoa pomoli. Pei o le tulaga lena, faafetai Ainuu. Ia, malo saunoa. Malo ataatanoa Tesa le mafuta mai. Ia, ae o le isi tatou mataupu ataatanoa Tesa, Mataulia foi lea na alu le tupe tele a le a le atunuu i le i le suesueina o ni galuega foi lele le forensic audit lea sa fai ataatanoa le TSA, lea na alu ai le tupe a le atunuu i le suesueina pe i ai ni ni galuega sa faia e le Afioga i le Taitai Sili aemaise foi le Vaega Faaupufai a le HRPP e le i faamaoni na fai ataatanoa mo le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. O lea na aumai le faamatalaga mai le tatou Minisita o Tupe o le masina o Oketopa, ia o le a aumai ai le tali o suesuega a tagata nei, aua o lea ua uma ona totogi le tupe i le au suesue latou te suesueina ai ia ni mea faaletonu. Ia lea ua uma Oketopa, atanoa, ua uma Novema, ia lea foi ua uma ma Tesema. O le mea moni lava ua uma Tesema aua leaga lea ua uma ia le ia fonotaga a le Palemene. Na ou faapea la au ai e aumai ai i le fono lea na fai nei i le aso ananafi ataatanoa, ia ua leai lava. Sa ou vaai i se faigamalo ataatanoa ua tumu i le tala pepelo le fefefe pepelo ataatanoa le mamalu o le atunuu. Ia, malo. Ia, malo lava lau Afioga Ainuu, aua o le mea foi, o le mea ua leva, o le ua leva ona faatalitali i ai le tatou atunuu. A, lea la ua lagia i luma, agia i luga, lea ua fai suesuega. Ia, lea la ua, ua, ua leva foi ona tatou faatalitali, leai lava ma se mea o tupu. Ae tatou faatali laia, aua o le mea sa tatou, sa, sa tatou look forward uma i ai le tatou atunuu, a, po o le a la se, se a foi se iuga o le, o le suesuega. Ia, a lea la ua, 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 ua faataatia mai nei e le Afioga i le Minisita, o le mea foi i laka i loga i ai, a, le laka lagoga i ai, e le tatau ona involve ai fua Minisita. Malie la. Alu pea Minisita ia e fai lana galuega. Alu e fai lana galuega o la foi e, e a foi e matua palalū lava latou galuega i tua, a. E le o se mea lea na tautala foi i ai le Minisita ia. Ia au lava ia, a. Ko e pea le galuega a le a, a, a auditors latou e omai e, e a foi e, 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 e fai ma aumai le latou lipoti ma aumai le faataatia loa le latou lipoti. Ia leaga o le faalavelave lea e i ai, a. E bother ai fua i ai ia, ia, ia le, le afioga ia le Minisita, ae le tuu ai pea galuega a tagata ia e fai, se i fai lava ma faa, faama, faama, faamanino lelei mai, po o saosao foi ia mea. Aua o le mea tonu lava lea e maua i le mea foi lele, e leai lava ma se mea e ono fai ai se suesuega, a o lo o taumafai lava sina mea e tuuaiina ai le Malo. Ioe, aua o le mea lena lea e tupu, o le tau, o le tuuaiga o le, o le tuuaiga o le faigamalo sa, sa tulai mai mo le 13 ia, ia 13 tausaga, ia i le, i, i le, i, i, taimi sa i ai. Ia, lea la sa taumafai lava ina mau, ia vau la, e leai se mea, you know, when it's, I, if, a faapea e leai se mea, e leai lava ma se mea e, e a foi faaumiumi ai fua, a le o lena, i sefe tupe a le Malo, aumai tupe ia e, a foi, e fai ai se isi galuega a le Malo, ae faaalu loa le mea ia ua leva ona tatau ona i ai, nai lo, nai lo le mea lea o i ai nei, e, you know, e a foi e, e talanoa lava ma, ma, ma foi ma, ma pisa ai le, le audit lea a le Malo, but there's nothing. E leai lava ma se mea o i ai. Taatia loa, taatia loa, a, ae agai latou e le faigamalo, fai le mea e tatau ona fai, fai ma suesue foi latou, ma, ma, ma vaai po o a foi o follow lava latou ia le mea e tatau ona i ai. Pei na o sina manatu lena lea ua i ai ia, you know, NUU. Ia ona o lea foi ua uma le tausaga, ua uma le tausaga. Uma le tausaga leai lava ma se mea o tulai mai. So, o le a fai atu lava e leai se mea o a foi na faalavelave i lena taimi, a la o le a soona Sao lelei lava lau saunoaga na ataata te faaluaina lau saunoaga. Mataulia foi na ona, na ona omai o tagata nei faatu loa le Matagaluega lea ataatanoa, faatu mai loa le lafo lea o le a suesue, suesue. Ia, o lea na fesiligia i le Sui Taitai ia Lauofo ia le Minisita o Tupe sa i ai muamua le tamaitai ia le faletua ia Molipola. Ia, ae aumai se mea se tasi, a, po se lua po se tolu. Ia, ae aumai lava na o le tasi faapea o le malae vaalele i Tiavea. Ia, ou te ofo, te ofo. Sao ai lau Afioga o lea ua, lea ua savalia le 4 tausaga e leai se mea, lona uiga e loa sili loa le tuu e leai se mea. Toleafoa? Oh, lelei. Malo. Ou te iloa e au ia o faigofie lava le finale le tali o le fesili ia finale. Aua o lea ua tatou iloa nei ia tulaga nei, ia ua pasi le taimi na tatau ai ona aumai le lipoti. I lea ua la alu i le 4 tausaga o faatalitali tatou, ia ua pasi la le taimi finale ua uma ona tau mai e latou le aso ma le taimi. Lea foi na fesiligia ia le afioga le susuga ia Mulipola Anarosa, ia o le tali lena. E tele lava mau mea o le a avatu ia i le malae vaalele i Tiavea. Ia lea tatou vaavaai, o le malae vaalele lena lea sa gafa ma tulaga na sa gafa ma le tamaitai Palemia ia Fiame. Ia o fea la ua fai ai? Ia oo lava i se mea se tasi ua leai se mea, ia lea la ua sau nei lau timuia ma faamatala mai, a, o Oketopa e aumai ai se tali mai aua o lea e faatali le atunuu. Ia ona sao lea o Ainuu tusa ua alu i le vasaloloa lena tupe, aua o le tupe lea, ola, tele seleni. Ia a o le suesuega o mea nei, ia lea na tatou vaai lava na matua pologa agalosa aemaise se tali. Ia nei lava tamai tali ana aumai o Tiavea, ia ma fai mai loa, ma tele ma isi mea. Ia la ua sau loa ia Lautimuia, leai se mea, a o le aso, ia la ua uma le aso. Ia talofa i se aso, ua laku lava ia fia, Oketopa ai nu, ua laku lava Oketopa ma le faanoanoa, ua tau fuaga ia e leai se mea. Toe laku ma Novema, laku ma si tama loa o Novema. Ne, ia le i taua Novema, Oketopa la ua fai atu, ua alu Oketopa fai mai, talofa e, ua lavea fua au e leai ma sou agasala na fai. Aisea? Talu ai nei mea o pepelo, a, faapea mai foi le malae vaalele i Tiavea, talofa ia te au, ua te i lava ua tau fua lou igoa, ia ae leai lava ma sau mea sese e fai. Ia ua fiu i Tiavea le malae vaalele e faatalitali mai, ua le toe afe atu Mulipola. Ia a o lea ua afe mai le Utimuia, fai mai, o le a le aso, le aso o Oketopa o le a oo mai ai. Ia la ua uma Oketopa, talofa e ia Oketopa, aga o Oketopa sau e su, la mua loke fuaga ia e le i ai se mea. O le mea la lea e te talanoa i le mea lea pei ona taua e Ainuu, e i ai lona taua. A mataulia, o lea le a nei le fia 3 i le 4 tausaga, o lea e faatali le atunuu. Vaai ia ta talanoa i le mea lea e tupu nei, a o lea ua sau le susuga ia Laauli, aumai ia, e sau e su le tatou polokalame ma taofia. O le mea e faia e le Atua e tatau ona tatou malamalama, mea e tatau ona tatou malamalama. Afai la ae le sau Laauli e faataunuu lana su lea na fai, pe afai e le sau, ua agai atu loa le polokalame a le Maota Samoa e su Laauli. A, lona uiga, o le a le mea o le a su ai Laauli? Mea tonu lava ia o tatou talanoa ai. Mea tonu lava ia, mea piopio ia, mea ia e leai ni tali, fia faafofoga le atunuu. O lea la ua oo mai latou tama foi nei mai fai suesuega nei, lea la e fiu e faatali, e leai se tali. Ia o lea la o le a atu le Maota o Samoa e agai tonu lava i le mataupu lea, e le manaomia la latou tama na, ae manaomia le Faamasinoga. O le a le mea e manaomia ai le Faamasinoga? E fia aumai se tali, po o le a le mea ua leai ai se tali a Fiame i mataupu ogaoga ia. Mataupu la ia e pei o le vaa lea na sau mai Tutuila. Leai se tali a le Tamaitai Palemia. Mea ia na saini e Agalosa i o i Hong Kong, leai se tali a le Tamaitai Palemia. Mea ia na mai faasolitulafono ai fana a Laauli, leai se tali a le Tamaitai Palemia. Mea ia na totogi mai ai oe i Tutuila e le CEO a Tutuila i le faatoaga, le susuga ia Solia, le tupe fai mai na tuu ia Laauli. Le iloa e le Tamaitai Palemia, le iloa e le Kapeneta, leai se tali. O nei mea uma lava a talanoa e leai se tali. O le a la le tali i le mea lea e fai mai nei o tupe ia e faatalitali faapea o lea e suesue mai tupe ia lea e i ai le faalapotopotoga lea e omai e faapea mai e suesue uma mea piopio ia sa fai e le HRPP. O le tali, e leai se tali. Tali Agalosa o malae vaalele i Tiavea. Ia ua tau foi Tiavea. E leai se tali. Tau e Lautimuia o Oketopa o le a maua mai ai le tali. E leai se tali. O fea la e maua mai ai le tali? Pei ona ou fai atu a ta talanoa i le TSA, a le maua e Samoa le amiotonu a le Atua, e maua atu nei i Ausetalia le amiotonu a le Atua. Lea la ua amatamea le susuga ia Laauli, ua amatamea i Laauli, ou te talitonu o totonu o la e i ai uma le Malo. Ua omai e tape ma tapunia le polokalame a le Maota o Samoa o lo o faamalamalama ai le mamalu o le atunuu. Lea la ua aumai e tape, lea la ou te faatali aua o Ianuari, Fepuari, Mati, fai le faamasinoga, uma le case. Lea la ou te faatalitali, a maea lea, e ao lava ona savavali pea le Maota o Samoa Viiga i le Atua, e atu lava e saili mai ni tali. Leai se tali a le Tamaitai Palemia, pepelo le tali a le Minisita o Tupe ia Lautimuia, pepelo le tali a Agalosa, Mulipola Agalosa, pepelo lana tali, na o tali e leai ni tali. Mea la lea foi na talanoa, o le taua o le mataupu lea, lea la a maua ni tali. Ou te talitonu e le i faia faiga palota i le 2026, ua maua uma tali o mea uma nei. O fea mea e aumai tali o mea nei a talanoa? E mai le faamasinoga. O le faamasinoga na avatua le faigamalo lea i totonu, o le faamasinoga foi na te toe aveesea le faigamalo lea e i ai nei. O le mea moni lena ma le faamaoni a talanoa i le TSA. O lea e faalogo mai, faalogo mai i upu ia e avatu e Toleafoa. Na aumai e le faamasinoga outou, tou te vaai e toe aveese e le faamasinoga outou. Leai ni tali o mea uma nei e pologa ai le atunuu, e oo lava i mea uma lea e vevesi ai le atunuu e leai ni tali, o le a toe aumai foi le tali i le faamasinoga. Na avatu e le faamasinoga outou i totonu, ia toe aveese foi outou e le faamasinoga. Ia e pei o le tali atu lena a talanoa i le TSA. Malo, malo lava faafetai. Ua na pau lava lea o le mea lea ou te fia faamanatu afuga. Leaga e tele foi le tauvalea o a foi o oulua o lo o fofogaina le polokalame. E manatua foi ia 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 ata foi lea e e feoga le ua lea na fai faalelei a aveifo faaali a faaali e Savea, faaali a faaali e Savea ma ma ma, ma polokalame a le alii lea o Vaoliko, you know, aua o tagata uma lava nei e tatau ona lavelavea uma i latou mea ia e fai, aua lea e pisa mai lava latou fai mai e ua tatau ona ave le polokalame, o tatau, o le a le mea e ave ai fua le polokalame? E because like a e tilotilo lelei i ai, tilotilo lelei i ai, na o mea, na o mea sao lava la e ave, na o mea sao lava la e ave. A o mea ia e tau soo mai e latou, ia matua tatou iloa, oi e a foi e le lē faamaoni o faamatalaga e fai. Ma latou, ma, ma, ma latou faamatalaga ma faiga o ata lena lea e te mafaufau au ia i ai. Ou te mafaufau i ai i le tau faaleaga, matua tele o le tau faaleaga na fai e le, e le, e le vaega lea. A lea ua nei, ua lea la ua omai nei, se ua pei o tama foi ia e leai ma se, ma e leai se faaletonu na i ai i le latou auaunaga. A, o le mea lena lea ta te mafaufau ai i lau Afioga Toleafoa, lau Afioga Toleafoa, i le, i le, i le mea na, aua e le, e le matagofie latou mea na, latou mea na tatipi atu lua ata foi ia avatu fai i luga o, o a foi e fai ai i luga o le latou polokalame. Ia, o le mea sili lava na e maua uma e le tatou polokalame ia, ia foi ia, ia, ia mea na e fai e le vaega lena. Ke silafia oe ataata noa Tesa. E sao lelei lava lau saunoaga, ae vaai oe, ke silafia oe, ua fiu i fai, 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 na o la e fai. Exactly. Ua fiu e fai, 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 vaai mai lava i le, ia o lea lava e silasila mai le mamalu o le atunuu i lau afioga mamalu, o ke aulelei, o koe, o le a le igoa o le isi upu koe? O latou ata ia e tatipi, e faapena foi le afioga i le Tapaau Faasisina nei, o se tama aulelei tele le afioga i le Tapaau Faasisina. E matua tele lava le koko siamagi o le afioga i le Tapaau Faasisina. E fiu lava la e fai na ata ma tatipi faatelenoa mai le mamalu o le atunuu. Ae ou te fiafia ma ou faafetai, faatoa ou vaai ni fai polokalame ua fiafia e vaai ia maua ae tulou le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu, ae telenoa. Ou te matuai ou ofo, ou te ofo i le fia vaai i le ma telenoa. Ia tulou lava le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, e faapena uma lava mafaufau ma loto o tagata na atanoa, e telenoa faapena mai i latou loto ma latou mafaufau le silafaga a le Atua. O lea la ua tuu atu lava ia tagata i tatalo a tama ma tina matutua, aua ua fiu lava e fai vaai mai lava, o lau afioga mamalu lava lenei. A faifai foi fai mai ua ou lapoa, ua pei au o se elefane, o le a, ia a lea ua vaavaai mai, lea ua ou toe a, faafetai foi lava i tou faitioga ua fai ai foi lou loto, ia, ma ou toe alu e toe fai lelei lou faapea atu o le Atua aua ne i toe aumaia ni KFC. Ua ou vaai atu i le lotoleaga o tagata ua mananao ia ou pei se elefane. Ia ua silasila aua na te le i toe silasila mai ia te au ataata noa. Ia o lau afioga mamalu lava lea. O le mea lea Atanoa, e aua tatou te popole maumau le tatou alaleo e talanoa ai i nei tagata, a o lea ua uma lava ona tuu atu i tatalo a tama ma tina matutua. A o maua ia ma lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, tatou te finau pea, tatou te talanoa le pepelo, le pelogia ma le olegia e le faigamalo lea e tulai mai nei, o le mamalu o le atunuu. Aua o le latou metotia lea na fai o le faaleaga o Tuilaepa ma lana faigamalo, ia ua loto leaga ma tiga ai ia finagalo o le toatele o le mamalu o le atunuu ma le manatu e moni ma faamaoni mea ia e tau tatala i ai tagata nei. Faafetai foi i le i le polokalame lea o le o le mea moni. A, ua vaai foi ai i tele o mea, lea ua toe lalaga mai i luga i le mea moni polokalame ia latou, mataulia foi ia le kasa oona lea foi sa sa pepelo ai foi e Laauli le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ma ua toatele le mamalu o le atunuu e talitonu ai faapea, o lea e i ai le tagata i Samoa lea e milionea i le kasa oona lea, ataatanoa po o e manatua. Sa faatalanoa mai la i le, i le polokalame a Polotu. Uma ona faatalanoa mai, ua toe faaemo mai foi lava foi e Polotu po o le afioga foi ia Sala, ia le faatalanoaga ua fesiligia loa le afioga i le Minisita ia Toesulusulu. Fai mai Toesulusulu, E leai se mea faapena, a, a o lea na talanoa mai le Minisita pepelo lele o Laauli King Pelo, ma faapea mai, ioe, lea e suesue, o lea e i ai le tagata lea e milionea ai. Ae fai mai Toesulusulu, leai se mea. Fesili ia Sala, e i ai ni mea, fai mai Toesulusulu, Sala, o a mea e suesue? E leai ni mea o suesue. Talanoa, faafetai lava i polokalame lea a le fai o le mea moni, toe lalaga mai ai i luga, toe faamanatu mai pepelo a tagata ia Atanoa ma Toleafoa. O te iloa, Atanoa Tesa, o mea nei, o mea faapenei, e i ai ona uiga e ta te fiafia lava e pinale e mafaufau pea i ai. Ou te iloa Atanoa le aotelega o nei mau mea, e leai ni tali. A, pei foi o le mea lea na saunoa ai Ainuu, na o le omai lava pala, tuuai, tuuaia ia ai, tuuai, leai ni tali. O le mea lea e safa ai tatou i le vaitaimi nei Atanoa, o le leai ni tali. E lalau mai le a, lalau atu le a, a o le fesili la, e i ai ni tali o na mea? E leai ni tali. Afai lea ou te talanoa atu lava Atanoa i le Tesa, o lea ua aumai le faamasinoga lea a Laauli, aua ou te talitonu o mea uma lava ia lea e taua e Ainuu, o mea uma ia e tuu i totonu o le faamasinoga lea, o le a faamatalaina ai. Ou te talitonu e toe foi ai i tua le tala a tatou, a le maua e Samoa le amiotonu o le Atua, e maua atu i fafo nei i Ausetalia. O a uma mea uma nei a tatanoa, o le faafetai i le Atua ua oo i totonu o le Faamasinoga. Lea ou te talosaga ai pea ma ou faapea atu e i ai se leoleo e faamanatu atu i le Susuga ia Laauli, aua ne i galo le Faamasinoga e amata ia Ianuari, Fepuari, Mati. Le aso lea. O lea ua e faalogo nei a tatanoa, leai ma ni leitio le fasa e tatanoa i le Faamasinoga lea. Aisea? Leaga o le Faamasinoga lea a tatanoa e aumai le tali o mea uma. Le tele o finauga lenei ma tuaia ai le HRPP, tuaia ai le Afioga i le Taitai Sili, tuaia ai ma le tatou polokalame faapea lea tatou te faasalalaua mea sese. A le avanoa lelei lea e faamalamalama i le Faamasinoga a Ausetalia. I nei Ausetalia foi na le atatanoa, ou te matuā ou faatuatuaina lava ona e i ai le malosiaga e sue mai i totonu tagata i totonu o upega tafailagi. E sue mai ai tagata ia lea e tau o le olapi, tagata ia e tau o le koa ma olapi, tagata ia e tau o le, tulou lava, o le mea moni po o le a ea le tauga lea e tau e Ainuu. E aumai uma i luga. O le eseesega lena o le Malo o Samoa ma le Malo o Ausetalia. O le fiafiaga ia te au, o i o le a momoli ai atoa lava e loia fia maua ni tali o mea nei. A lea ua tali. A le tali lea o le Atua e fai nei e Ausetalia le Faamasinoga. Le a le mea ua le alalaga mai media ia e faamalamalama mai le Faamasinoga lea e fai i Ausetalia, lea ua uma ona tau atu e Toleafoa ia Ianuari, Fepuari, Mati. Le a le mea ua le alalaga mai ai? Aisea? La ua latou iloa lelei o i e maua ai le tali o nei mea uma. O le tali ia o mea ia e maua uma i i, aua o mea ia na mafua ai ona omai e tape le polokalame nei, leaga o le polokalame nei o lo o saili ia aumai le tali o mea nei. Lea la ua aumai e tape le polokalame, ia aua ne i o tatou o ia maua mai le tali o mea nei. Ia pei la o tali ia na saunoa ai Ainuu, o tuaia Tuilaepa, tuaia faapea mai o Kasa, o Kasa ia o ona o a uma mea uma nei, lea e tau o le carbon credit lea na tatou finau ai foi. Lea e milionea ai le tagata. Lea e milionea ai le tagata. Ia o i la la iloa ai, po o ai lea e milionea i mea nei. O mea uma lava nei a talatalanoa le TSA, e tatau lava ona i ai sona taunuuga. Lea ua laka mai le faiga palota. Lea foi ua uma ona ou fai atu i le susuga ia Laauli, faafetai tele lava. Faafetai foi o e na sekia uma nei mea uma. Aua ou te talitonu, o i, aua e le nofonofo foi, e aumai uma i totonu mea uma ia e toaia ai le tatou polokalame ma faasalalauga, o mea uma na e fia malamalama ai le Faamasinoga i Ausetalia. O le a le toaiga o lo o aumai nei i i? Aumai, aumai loa le toaiga. O mea uma ia o le a aumai, ua faamatala e Toleafoa lea, ua faamatala lea, faamatala lea. Ia, ona uma loa lea ona fai atu loa lea i le tali a Toleafoa, aumai uma la mea nei, o mea ia na faamatala. Ia sue loa po o ai le sao, o ai mea nei. Ia, pei ona ou fai atu, o le laau ana tautau e toe tautau ai lava lea na fuafuaina le laau. O ai na aumai e ave Toleafoa i le Faamasinoga ma le Maota o Samoa Viiga o le Atua? O le Susuga ia Laauli. Lea la ua tatou vaavaai ai nei, le a mea ua le alalaga mai ai media Laauli e faapea mai, faafetai Laauli ua e alu su Toleafoa, faafetai Laauli ua e oo i Ausetalia, faafetai La... Le a mea ua tou le alalaga mai ai faafetai? Lea ua uma ona fai mea ua tou nofonofo la ia lea. Le a mea ua tou le alalaga mai? Ua leai se alalaga a Tanoa. Pau lava le mea lea Ua na alu atu foi ia le isi ailaumei na i ina ia outou. O lana news muamua lava lena na faamatala, na aumai, na faamatala mai e se tasi o paaga a tatou. O lana news muamua lava lena na faamatala, faafetai i le good news, ia o lea ua faaulu le su i le polokalame la i o i Ausetalia. Ia se i vaai ai i good news e faamatala, e ai lava latou e loto leaga i le tatou polokalame ma fai tala o le tatou polokalame ae o faamatala nei. Ia ua a nei la? O le a le mea ua le toe alalaga ai? O le good news, ia o lea ua tapena nei le Faamasinoga a Laauli ma le va ma Toleafoa. O le a le mea ua le faamatala ai? Ua mama, faapea lava latou o ni vale le tatou polokalame ataaatanoa i le TSA. E momoli atu ai lava lau faamalo i lau Afioga i le ataaatanoa i le TSA, ma lau faafetai i le Atua ona o oe ataaatanoa i le TSA, le gata foi ia te oe, ia a o le Afioga i le Polofesa o le tofa manino a le fomai o le tamaoaiga, ia le lagolago malosi i polokalame nei. Ana e le gasegase ataaatanoa i le TSA, e leai lava se media na te faafetoaiina lau Afioga i le ataata noa mai Samoa, faapena foi ma Ausetalia ma Niu Sila. Ia ae faafetai ai i le Atua ona o lenei team malosi ma team lelei aoaoga, ia ua aumai e finauina le amiotonu a le Atua ma tetee atu pepelo a le faigamalo lea i ai nei ataata noa. Malo, malo faafetai le saunoa i nuu i lenei foi vaega o le taeao i le tulaga e i ai i le a foi i le tele, aua o au nei, ou te nofonofo lava i le fale ma ou faalogologo i polokalame ia a le vaega ia e fai. O ka iloaina ia, o le matua sese lava o le mea lea e fai. Malie lava. E sese, e matua sese, e tauvalea uma ai ia, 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 e tauvalea ai ai le galuega o le tusitala. Ioe. E matua tauvalea ai lava ia tagata tusitala, tagata tusitala lea e i ai i le taimi lenei. E tilotilo lelei lava i ai, aua, you know, o le, o le, o le, o le lē sao, o le lē tonu o faamatalaga e fai, o mea na ta te, ta te, se e matua ta, e magiti ai o ta tino pe a ta faalogo i tala, tala Malie tagata lava. ni pe a, pe a fai, a, pe a fai. Ia, a o le mea sili lava, e pei lava ona, na lua saunoa i lenei taeao, e i ai lava le taimi e i ai lava le taimi a le Atua e faasaosao uma ai mea nei, Malie lau lava. Afioga i ma lau Afioga Toleafoa. E i ai lava le taimi e a foi e faasaosao ai e le Atua mea nei. Leaga e, e, ua, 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 ua fai le tau faaleaga tagata, ua fai le tau, tau avesese o, o a foi o faamatalaga ma mea faapena. Ae ua, o mea foi na lea ou te, ou te tilotilo foi i ai. Lea ou te, ou te follow lava foi i saunoaga ai foi a le Afioga ia Tuilaepa. A, a lea ou te vaai atu lava, so, o le matua, o le matua tele o le tau faaleaga lea e fai i ai ia Tuilaepa latou. Malie lava. Fai lava na tilotilo e le o toe, e le o toe, e le o toe itumalo mai Tuilaepa. A, a lea lava e oo lava i le taimi lenei matua matautia lava faamatalaga e fai. A, matautia lava faamatalaga e fai, ia ua faapea, ia. Atonu lava e i ai le taimi tou te iloa ai le mea sao. Aua leaga le pau lava lea o le mea e fai o le tau faaleaga o, o a foi o le, le Afioga ia Tuilaepa. A, e pau lava lena o le mea lea e fai nei. Ia, tatou, o le a, a, o le a tilotilo i ai le Faamasinoga i, i le, ma, ma fai lana faaiuga sao, aua e manaomia foi le, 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 le faaiuga sao mai le Faamasinoga, ina ia sao, faasaoloto mai le tatou atunuu. O le taimi lenei, ua matua tele lava le faaletonu lea e i ai, ae tatou talosia le alofa ma le agalelei o le Atua i se taimi o i luma, ia, ona faaalia ai lea o le finagalo o le Atua i, i mea uma lava nei i nei e lote i nei taimi le talafeagai. Lau Afioga Ainuu i lenei taeao. Moe, te talitonu Ainuu, manaia le mataupu. O le mea lea ou te taumafai ai i le tele o taimi ou te tautala i mea nei, a, ia maua mai se tali o nei, nei faafitauli a Tatanoa. Lea ua e saunoa tonu ai lava, e tiga ona tali mai le Afioga i le Taitai Sili, ae o lava nei tagata fai faamatalaga, a. Pei foliga mai ua leai se, ua leai se mea e mafai ona taofia mea nei. E i ai, e i ai mea e taofia ai mea nei a Tatanoa. O le faamasinoga. O le faamasinoga e taofia ai mea leaga ia e fai e lau faasalalau ia, lea latou te fai ai tala pepelo. A o le faamasinoga lea i Ausetalia, e le laitiiti le faamasinoga lea a Tatanoa i le TSA. E aafia le tatou atunuu i le faamasinoga lea. O le mea sili ona faafetai, o lea ua fai i Ausetalia. O lea e te lua talanoa mai ma Ainuu i le le maua o ni tali, e fai o le lalau mai o latou i nei mea pepelo, ia ae, ae faamatala atu ia mea e finale, aua o le faafofogaaga o le atunuu, o la e faafofoga. Pei foliga mai o se ma'i matua matautia le leaga o ia i le taimi nei. A o le fesili, e faafefea ona taofia mea nei a Tatanoa le TSA? O le tali, o le faamasinoga. O le faamasinoga i fea? Ua tatou iloa lelei lava i o i Samoa i le taimi nei, o le faamasinoga na aumai ai tagata nei i totonu. E tiga na soli le faavae, ae fai lava. O lea la ua oo mai nei i Ausetalia. Ua oo mai nei i Ausetalia. O le a la le mea ua le alalaga ai tagata nei, aua o lea ua sau Laauli ma le Malo, e sau e su Toleafoa ma le Maota o Samoa Viiga o le Atua. O le a le mea ua le alalaga ai media nei? Aua mataulia, e tatau ona alalaga ma fiafia, o lea ua sau Laauli, O lea ua susu mai le Afioga i le Minisita, o lea e faamauina lona suafa i totonu o le sue, ua uma ona faila, ua uma ona faatulaga poloaiga a le Faamasinoga mai ia Ianuari, Fepuari, Mati, uma, maua le iuga. O le a la le mea ua le alalaga ai tagata nei? A ua le alalaga, a o le latou Taitaifono lea ua sau, o le latou Minisita lea ua sau, o le latou vaega lea ua sau. O le a le mea ua le alalaga e tau mai ia Samoa ua su ua tape, ua a ma a ma a? O le a le mea ua filifilemu ai? O le a le mea ua le tautatala ai? A o le taimi e le i susu mai Laauli, ola le mau faamatalaga, la vaai ai nei ia fina le Maota o Samoa. E a, e malosi le Atua? Lea la outou vaai, ua uma ona outou tata, uma ona fai tou leaga, faamatalaga. O lea la agai atu le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Lea la ou te talosaga ai, ia oo le faamasinoga lea, aua e susu mai le susuga ia Laauli, e susu mai nei i Ausetalia. Lea la ou te faatali, aua o i e maua ai le tali lea. E sau nei Laauli e sau e faamatala le faamasinoga, le tele o mea sese ia e faamatala e Toleafoa ma le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia ona tago loa foi lea o au ia, faamatala le tele o mea nei, ona fai lea o le filifiliga po o ai e sao. O i e muta ai le taufaaleaga a tanoa le tesa. O i foi e muta ai tele o auala faalatua. O i e iloa ai le tagata moni lava e alofa ia Samoa. Ia, afai e alofa Laauli ia Samoa ua sau e tape le Maota o Samoa viiga o le Atua, alalaga i luga, alalaga. Ioe, o au taimi nei, o lo te pese, alalaga ia, fiafia, ua taunuu mai le Mesia, o lea ou te alalaga ai au ia, alalaga mai e lea ua sau tou Taitaifono. Ia, o le a alalaga i ni a ataata noa Tesa ma Toleafoa. E moliga foi le pusa lea na sau ma, ma ai foi le igoa o le faipule lea a tatou e, i le pusa lea ua tapena mai e sasaa i luma o le Faamasinoga lea a Ausetalia, se i iloa uma ai e le Faamasinoga a Ausetalia ma Ausetalia atoa, e amata mai lava i le Palemia le tala pepelo o lea faigamalo ataatanoa. La e sao lou finagalo Ainu, a o le uiga o lau faamatalaga i le alalaga foi lena i le fiafia. La e maua le fiafia ai o lea ua sau Laauli e tape le Maota o Samoa viiga o le Atua. La e maua tou le alalaga mai ai ma tou fiafia, ia la lea ua o atu. A lea a mea ua te i ai le atunuu ua faalogo atu ua leai ni tou faamatalaga. Le a mea ua le aumai ai i luga faamatalaga outou ia na tou fai faamatalaga mai? O fea o i ai outou? Ai o le mea tonu o le fesili o le Atua, Atamu, o fea oe? O fea la le au Atamu feoti le pela ai ua i ai nei? Le a mea ua le aumai ai i luga? Ae o e faamatala mea. Tou te fiu e faamatala mea na e maua uma lava outou i le faamasinoga i Ausetalia. Aua o mea uma lava nei, o le mea lenei e i ai le faamasinoga i Ausetalia, e au lava lona malosi i lalo o le Facebook e aumai ai uma tagata ia e lalafi i tua o mea nei. Lea na ou talanoa ananafi i foliga o le mea lea o le O-la-pi, le O ma le La ma le Pi. O, ae faalogo mai, ia, sauni, faapena foi oe Pi, sauni, e faapena foi oe La, sauni, e oo atu lava le Maota o Samoa. A o O-la-pi toa O-la-pi, ai valea, Mai mau taimi tou te le iloa se paupau. O koe malolo. O lea e talanoa Toleafoa i le o lapi lea na faaleagaina le le fina le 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 ia fina le a o tou ia toa o lapi o e faasaosao tou te aivalia tou te le iloa se paupau. Na o mea tou te tusitusi ia mea o mea tamaiti. E le i taitai ia oo le tou tofa faatofalaiga i le mea e tatau ona i ai finauga e fia faalogologo ai tagata faitofa o le atunuu. O lea toe foi lau faamatalaga, O lea ua tapena le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua ta fiu e faatali pe i ai ni latou faamatalaga e olioli ai ma fiafia ua susu mai Laauli e tapea le polokalame a le Maota o Samoa. Talofa e, o lea ua seki e le vaega lea si toeaina o Laauli. Talofa ia Laauli. Ou te le iloa po o iloa e Laauli nei mea ua fai e nei tagata. O le mea la lea e fai atu nei, o i e uma ai mataupu nei. A le susu mai le susuga ia Laauli, e o atu le Maota o Samoa Viiga o le Atua. E leaga le seki la tatanoa. E le maualuga. O mataulia foi mo le taaloga lea o le volleyball ataatanoa le tesa. A, a lelei le seki, o le matua u'a foi lena o le ku'i a le... A o le mea lea lea ua i ai nei, ia, mataulia la, e seki, e seki, a seki le ku'i, e seki agai i le itu lava lea e i ai lava le latou au taaalo. A o le mea la lea ua i ai nei, lea ua omai nei seki, ae seki mai agai ia Toleafoa. Ia lea la ua aao tonu mai pea o le matua matautia le. Tusa ai. Ah. Mo lo foi ateno. Ah. Ua au ia o ke le o ke le ke le fiafia au taalo i le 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 voli ah. A seki mai se isi le polo ke ah. Ia o ke kaunga Filipi fa. O lea la ua seki seki le polo o le vaega lea lea ua faalogo mai. Ai, e moi lava alii le mea alii o le a sau sao lava Laauli alii e tu i le box. Ia. Ioe, o le mea, ioe, Atanua, o le mea sili ona taua, a, ia, e po mai le polo la e seki mai, a, a oo la i le taimi e tago e finagalo, e tago la vivili le polo, a. Makaonia la, o le taimi nei la, pe a e nofo lava oe ma e mafaufau, o le a le mea ua le alalaga mai ai media a le FASA, a, le a le mea ua le alalaga mai ai e faamatala mai le atunuu, o lea ua sauni Laauli e sau i Ausetalia i le Faamasinoga ma Toleafoa e uiga i mea nei e vevesi ai, lea e faamatala ai e Toleafoa ma Ainuu aemaise lava le faamatalaga o le polokalame malamalama. O le a le mea ua le alalaga mai ai? O le a le mea ua le alalaga mai ai? E a? E fefe? Le a le mea ua oo mai ai? Ua palaai? Le a le mea ua le alalaga mai ai? Alaga lea ua maua i le amiotonu o le Atua. O le a le amiotonu o le Atua? Ausetalia ma le Faamasinoga i Ausetalia. Lea ua e vaai nei Atatanoa, na ona faatulaga o le vaiaso lea tau mai loa ma le masina e fai ai, Ianuari, Fepuari, Mati uma. Na le 3 lava masina. Lea la ua e vaai nei ai le tapenaga lea ua tapena ai le Maota o Samoa e sauni le amiotonu mai. Gā o le faigamalo lea. Ia alo mai. Mataga ma Alo latou mai. media. Alo mai lava. A, o le tou luma, pe a tou sosolo tou te le mai faitaunuu le faamasinoga lea, ae aua. Matou te agai atu lava. O le alofa o le Atua e tumau e oo i le faavavau, e faamalumalu mai le Atua i le tatou finauga lea e fai nei. Tou te tatalo ma outou faifeau, matou te tatalo foi. Ia, lea ua tatou vaai, e oo i faifeau, ua talitonu i pepelo o nei tagata. A o le a le tali e taofia ai? Ua fiu le Afioga i le Taitai Sili e tali. E tali ai i Aso Sa uma le Afioga i le Taitai Sili, ae fai lava le pepelo a tagata nei. E tatau lava ona i ai se mea e faamuta ai. Ia, lea ua uma ona fai le tala, a uma nei i Ausetalia, matou te agai atu i Samoa. Ia, pei o le tala atu lena. Aua la le fia oso, oso mai su Toleafoa i totonu o Ausetalia, ae fiu Toleafoa e faatali. Sau, sau ae manino lava e alu atu Toleafoa. Malo, ia ataata noa, ia talu ai ona o le taimi a Toleafoa, ia ua lata foi, ia ae e maua le tatou avanoa i le Aso Toonai, tatou te toe faasoa ai ma tatou tautua ai foi mo le tatou atunuu, ia ona e le avanoa mai ia le tatou polofesa, ia lea ua uma ona aumai lana faanoi, ia o tatou lava ia le tatou mafutaga masani i lau Afioga ma maua, ia tatou te faaaoga pea le taimi e tautua ai le tatou atunuu i le Aso Toonai ataata noa, ae avatu lenei taimi e te faasoifua mai i le mamalu o le atunuu ma tatou tau faamavae ai. Ia, faafetai tele lava Ainuu mo le avanoa i lenei foi taeao ma lau Afioga Toleafoa. Ia, momoli atu le faamalo ma le faafetai i le tapuaiga a le tatou atunuu, i nai o tatou tama, ia ma tina matutua, o le laveloa o le tatou atunuu i so o se tafa, Niu Sila ma Ausetalia, ia ma so o se atunuu lava o faalogologo mai i lenei foi vaega o le taeao, ia malo faafetai lava, faafetai atu lava i lo outou onosai ona o lenei foi aso. Faapena foi ia le tapuaiga a le tatou atunuu i luga o le tatou polokalame, ia malo le soifua ma le lagi e mama. Alofa mai le Atua, fuafuaga uma o lenei aso ia faataunuuina i le fiafia ma le manuia. Tatou feiloai foi i se taimi o lo o muamua atu, faaauauina pea le tatou polokalame, ae ia manuia lava ia lenei nei aso. Faasoifua ia. Ia, faapena foi lau Afioga i le ataatanoa Tesa, maua foi se aso fiafia o lenei aso, mafutaga ma le Atua. Momoli atu foi ia alofaaga i si outou aiga, ia aemaise lava ia nai ou alo o lo o outou mafuta. Tatou feiloai i le Aso Toonai pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia ataatanoa Tesa. Faasoifua ia. Soifua ia. Ia, Toleafoa e i ai se isi mea e te toe fia tautala i ai, a o lea o le a faaiu le polokalame. Leai, fia logo atu lava e i ai se leoleo auala i Samoa, e i ai foi lana taavale e vaai foi le susuga ia Laauli. Ia faamanatu atu ia Laauli, o Ianuari lea e fai ai le ma faamasinoga i nuu ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei taeao. Momoli le faamalo i le matou api o foliga faapea foi le tatou YouTube, ia ona o le mafuta mai foi ma outou finagalo matagofie, ia mo le faalauaiteleina foi o tatou mataupu talanoaina i lenei taeao, aua le faafogafoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia o latou foi, faamanuia le Atua i toega o lenei aso mo outou uma, o e o lo o galulue mafuta mai totonu o falefaigaluega, puipui outou i le alofa o le Atua, maua le malosi aua le sailiga o le tamaoaiga, nisi e mafuta i le aoauli ma sifi po, ia maua le malosi mai le Alii, puipui outou mai faigata o galuega. Le au ave pasi, le au ave loli, le au ave Uber taxi, faamanuia le Atua, maua le mataala i luga o le alatele, ia aua le tautaia o outou sa, faamamao foi i faalavelave e ono tutupu faafuasei ma outou. Tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua i maota ma laoa, aemaise le aosinasina o si o tatou atunuu i tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, mafuta ma le Agaga Paia o le Atua e manuia ai lenei aso ma ona toega. Tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le aso a taeao ma le tatou fomai, ae faasoifua ia Samoa. Ua faaseleina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo.